Haino hai lamsogo khapangni takhuk tei bukhuk song chini channel Dophani TV no nai tongnai no prothomo chini habanokni bwkhaktwi nono jotono no lamsok. Chwng tini studio phaimani karon chwng jotoni tini chwng sai mano je chini khobor tini kaham noni bangwi chwng tubui phaimani o mangpili rokno twiwi nok bai kisa kok samani chwng chai tongnai. Tini chwng khobor khwnamkha, haikhe bo kothoma chwng sawi mankha, tini jotono sawi mano je tini assembly o tini Tipra Mothani wngwi 13 jona elected Bidhan Sabha o jara paiwi thangnai, tini Tipra Motha bai, Tipra Motha bai khe tini o assembly o swmai tangmani chwng mangpili rok bo nugwi mankha na. Tini swmai tangmani bo chwng jotono sawi mano, nijini ri twiwi, risa twiwi, nijini tang borok kamchwlwi no twiwi kanwi no tini ni je swmai tangmani bo Kokborok bai swmai tangmani mangpili mai kheno joto borok rok khatung laijak. Takno prothomoi history hai wngmani mangpili chwng nubo nukha, Kokborok bai takno kwtal mai khe tanglaimani mangpili. Khe chwng oro to sawi mankha tini jotono bwkha baino je chini kung bara rokno saka tisawani bangwi, solution no tisawani bangwi chini 13 jona MLA rok tini swmai tangmani to jotono nugwi mankha na, abo to jotono sai mankha. Hinkhe chwng teibo kothoma sawi mankha, tini swmai tangmani yagulo bubagra tini ni 13 jona MLA rokno twiwi, hai khe ba Tipra Mothani jora leader kotor kotor senior leader rokno twiwi tini kaisa hall room o thangwi borok kaisa kok chaplaikha. O kok chaplaimani no Tipra Mothani wngwi tini pas jona, hai khe ba five member no twiwi tini kaisa high level committee khaijakmani mangpili. Obono twiwi no chwng tini norok bai kok salainai. Chwng tini teibo sawi mankha, tini high level committee Tipra Motha, hai khe ba chini maya gwnang bubagra tini high level committee pas jona no khlaijak kha. O pas jona ni mwng rokno ang tabuk sanani nai tongo. O pas jona ni mwng rok wngkha hwnkhe borom gwnang Bijoy Kumar Rangkhol, teibo tongo borom gwnang Mebar Kumar Jomatia, teibo tongo Rajeshwar Debbarma, teibo tongo Budu Debbarma. Mai khe khorokbano twiwi high level committee khlaijak kha, hai khe ba kwtal swnamjak kha. Hwnkhe chwng o khorokba twmani bangwi high level committee khlaijak kha, chwng borokni details chwng sinani thangnai. Hwnkhe borok pas jona je high level committee khlaijakmani karon hwnkhe borok, borokni samung bwtwi, borokni samung khe chwng sawi mankha je borok tabuk Tipra Mothano twiwi je o pas jona hwnkhe bubagrani tola sakao to bubagrano tongnai, bono naikolnai. Hwnkhe boni yagra yaktwgo samung tangnai rok hwnkhe o high level committee khorokba je chongjaknai. Borokni samung hwnkhe boni party no, borokni party no bwswk jora tei kwrak khaiwi tisanani, strength khainani, bor jaga weak tong bono naiwi khursawi cherwi naiwi borokni party no kwrak khlaiwi tisanani borokni samung khe omo hai. Tei kwtal MLA rokno twiwi samung tangnani tei lukurokni demand, hai khe ba tongkosong lukurokni boro jaga weak tong, borono kosto wngwi tong, ma hai rokno cher nainani bagwino bubagra o pas jona no high level committee songno borok songothon hai khe ba borokno team khorokba khai rimani. Hwnkhe sudu borok simi ya, borokni uklogo teibo tongnai, borok khe bubagrani yagra yaktwk hisabe borok naikolnai, party no twiwi borok samung tangnai. Khe oro jagao teibo borokni logeo tongnai step by step TTAADC ni wngwi jara tabuk nini CM hondi, tabuk nini EM hondi, MDC hondi, borok to tongnai no tongnai. Phiyaba high level committee hwnwi chongmani khe borok wngkha main head. Mai kheno bubagra tini media rok bo chwng nugwi mankha je interview najakmani rogo chwng bubagra tama kok hinkha. Chwng tabuk bubagra o kokno no sabo je chini kung barani bagwi si aswk kosto khaiwi je tabuk 13 jona tubui phaimani Bidhan Sabha omo thwng tongmani kok ya. Teibo bo sabo zero theke tabuk 13 jona Bidhan Sabha bo MLA toi phaimani bo tabukno Tripura ni history, abo bo Bubagra ni netritwe. Haini bangwi bo teibo interview o Bubagra sao, tin char jona no montri post rwmani bangwi omo lorai ya, dorkar nangkha hwnkhe chwng post naiya, montri naiya, phiyaba chwng birodhi khe no samung tangnai, mai khe Bubagra samani chwng media rok bo nukha. Mai kheno chwng tini chini studio o mahai no twiwi chwng tabok salaio. Hwnkhe chwng jotono sawi mankha je Bubagrani nahormung twma. Bubagra jodi koyekjona kwbangma bono hinai tongo je Bubagra aswk kok rwui kwlangmani Swarashtra Montri songbai kok sawi thangmani, phiyaba tabuk 3 din lai thangkha, tabuk solution phaiya kho, mai khe public rok uansuk laiwi uanajaknai to uanajagwi tongkha, phiyaba kaisa kok wngwi tongo. Jodi buphangno no kaikha hwnkhe phol chanai ni thangkha hwnkhe bono kaikha mas kisa to wait ma khai ma naising, mai kheno Bubagra bo sawi no tongo. Nwng manani thangkha hwnkhe kisa nwng kosto ma khainai, ma naisingnai. Mai kheno chwng tini norok bai chini channel nai tongnai no chwng mai kheno norok bai chwng kwrwngnai. Chwng tini chini main topic hwnkhe omo no je high level committee Tipra Motha song je Bubagra tini achanak hai khe ba hothat khlaiwi je high level committee swnammani uddesho twma tong. Abo to chwng joto saimano kahamni bangwi khainai. Chwng teibo saimano Bubagra wngkha hwnkhe mahai thwngjaknai borok kwrwi, bo wngkha hwnkhe famous hai khe ba mahai borok chwng rwtuk mamani belai no thwngjaknai. Haini bangwino chini bangwi se bo lorai khai tongkha hwnkhe chini borok rok hai khe ba chini tongkosong lukurok uanajaknai kwrwi, oboisoi success wngnai hwnwi no Bubagra bono sai tongo, phiyaba kisa jora romwi norok ma naisingnai. Mai kheno chwng kaham hamya nirok bai chwng gwdalwi tongo, chwng khwnabo phunuknai, phunugwi bo thangnai, mai kheno jara chini channel no nai tongnai borokno chwng mai kheno phunuknai, mai kheno chwng tei kaham hamya nangkukmani kokrokno chwng phunugwi tongnai. Tei last o omono no koinai jara chini channel o nai tongnai, chini takhuk tei bukhuk song chwng mai khe phunugwi tongo, nirok chajak hwnkhe chini channel no subscribe bo khaidi, like rwdi, comment khaidi, mai kheno chwng phunugwi tongnai, aswkno tinini bangwi wnglai sinai, jotono khulumkha.